Langlokso hawaralong bang trok nerke ba trok si BJP atum EPHL sialong kachepa okdun. Karbi honghari amaya atum penta jai ka tharapan insai nangji pura pherang kya maya long pen lam the chepaklang. Tangka phan ki hung chot KSA George Timung la pen Thompson rong piatum khai amoy arbung pu kachipu a ora velu pusi Singhason EPHLC Women Wing satum pen kaningchi. Karbi long live Karbi prime time birtang ton pen arjuponik tha. Kidam tangjang mi poni phai troharni langlokso mitil pathu aklamalong EPHLC Korganthi constituency committee atum chepatru piponsi All Party Hills Leaders Conference mass joining lapen public awareness program amai kepadupon. Bangso Hut Congress BJP ASDC lapen CPIML Rachari Asong atu mithang Rachari Asong pen COC APHLC Asong along kachepo oktun. Korkanthi constituency angkang langlokso mitle pathu aklamalong APHLC Korkanthi constituency committee atum chepatru piponsi All Party Hills Leaders Conference mass joining lapen public awareness program amai kepadupon. Bangso Hut Congress BJP ASDC lapen CPIML Racharia Song atum amithang Racharia Song pen COC Bang trok ner kebra trok sia bang phwa bang phiatum APHLC asong along chepok dun. Korkanthi constituency committee amai phu Gongat kiling kacheri pona mai long aluhia man pen APHLC tirimpi kongchun bang sarkiri rong phar lamjai sapo angtong intika thar pangrum chun bang kursing timung abarim Korkanthi APHLC candidate Daniel Teron Haurakha Dele Committee Kongchon Bang Ruby Singh Rong hangatum pen kedanglok pinangan APHLC a songja piatum chetong tun. Nona Phonga Banki All Party Hills Leaders Conference atum highway chipu ningka chethea lama banki inglong aso adaratum banki nonapor ning chikirla pontanglo. BJP amaya longle dun pusitame ador ke sopik avoda banki pipe kiduna the banki self help group atangka lapen Kiduna nam kilong pen ajoksi BJP amai thayalong kidun chot pusi angtong ingti ka tharpen ning jepon si pini karbiang long rat phan kachun ngri kang tunggel hello party aphan mema henoma tukang signing karbiang long lo jasemet bang lage pini karbiang long ke kupilo lutang te jasemet ke athi piramula ke inglong aso tu malong rilo inglong rat malong rilo tribal area take klardak lo nilile pulilo ha Dead na kim kichenga ni masila ke jong dak lo paklar dak ante la so puthak selection ne pathu nei polo pini BJP tumle thorsita Congress atumle thorsita jog le thorsita pini ni tum dak tribal area pot inglong aso tum long ria pot dak ke inglong arab pera kapre ka tum phanin tum ke dak ke long le phelang pipelo do ana var saiten tum ke pipelo pusi pathu nei polo dak election ke sita pini dak ke la solam pathu the tuwar me lang urnodoi pini alam sita pathu ko munit phan pilu kong ke la dak si aningkan nam bomlo Lasi karbiang long arar pana chuning rilo ili tum along ri aron kupilo halaso aron pan kumarlo ke raipoke pulutang te pini karbiang long arlo ke isivet asong lo EPHLC verlo lagi kupini kasi pindak nangi kasi paru kaning alam ta kalilo ahok alam aposi ahok kaning jelo aposi rat insai nang po apen rat kang sai gela hello kang tonda kali kang thide kali kasi chok che thengda kali kang sai gela hello BJP asong Congress asong ta pini dak inglong aso long ri ni tum rai komji inglong aso pena kapre ke phani tum long le phelang pipi puke ni develop ni tum inside po la si APHLC song phase vote pilo la hello kang sai lo mate non pini Korkanthi long APHLC long nangka chepa okduna tum abangke BJP ASDC lapen Congress long ke claim tun sip arat side de pusi sarkiri rong pharpen ningje ponthu non ele tum present situation non ke thaklong teng polo tangte dak party ni hingalo beche dani BJP lapen APHLC lapen ke non karbi lapen inglong aso ana bang inglong rat ana bang ke non bang ke BJP afana bang ke latum ke rejected onon ke dam tang candidate afan ka welcome hot na tum lango he arong gari pothai de bang ko ano kitun kente lang lokso bena bang thok nen mati basi hum long do ha lapen gani tum ke thaklong lord la ke parkhwa hala gendong se parkhwa long thaklong no bahera pen gupia thesi ultra pass pen bahera murid mangke ban nanjing mati
कार्बिंग लोग सिटीजन कली लेके कि बेगे चिट होना बारे या कम अवे मत कैंडिडेट वेलकम पुनों नॉमिनेशन के जो ऑर्गेनाइजेशन था बाहर पे नोक से इम्यूनिटी मा बास नंगे लो ठुला ले आका प्रेगलाम तो बास बांगे डाक दोड़े दलो अंतर में से ना बांगे तुम एक्सेप्ट लगे क्रोजी लगे दी डाक मुने डाक गाड़ी पठाई नहीं पुपन नॉन के बाहर पेन सी नोगांव पेन मोरीगांव पेन गोलाघाट पेन तो आका प्रेगलाम में सी कि बेगे चिट होना से डाक कार्बिंग लोग नोक के Dong Mukak pen Samsung Inti Karbiang Long Live. All Party Hills Leaders Conference amai phumate non APHLC asong pen MP candidate John Inti Kathar MP Kili Kachipate dun jia phanpura nomination na lo ke jok damalong Jai Kathar achor Anjali Teron Pipu tokde da phita Inti Kathar pu ke tokapot laki kursenem lo apot si Karbia Recho atum sodak Ingsai pon nangji pusi Perangki amayalong lamthe chepaklang pon Karbi honghari amaya tumpen kedam tangjang mi poni phai trogarni apor dongkamukam rongsopialong kedo Karbi hemtun along Perangki amai ke phapon hut All Party Hills Leaders Conference asong pen non MP ki lekache dandun ji abangphu Jai Kathar achor Anjali Teron Pipu tokde da phita Ingti Kathar pu ke tokapot Laki kursenem lo lasi laki rong arak rong hang rong bong Karbi Recho atum sodak pen ingsai nangji pura Perangki amai kang nipon along ningje pon Tangte Karbi honghari amai atum pen Jai Kathar aphan karbok pon alam thili arjupon sinang Non cethana koklo Jai Kathar pusdame ahokvek plonte la amenna te chichini pemi alinga lo pe nako IAS officer thulang franke sitame alangko nap si ko pip si ke bhuldam jate do kokle apiso akura bangta aku Kathar pu aku cetok pun tudan mah lason cetok det lo pludang te la so dimlong abangke lake kecok ce teknik kileng le teknik lo lake Karbi putani tempen bangke hok pon une deji ilitum Karbi akhayatum alongke kuri sivet angbongke chepachor nu pu alamke non kali ha kevang jir arona long penta kuri siang bongke chepachor no puke chini dak alamlo tangte Jai Kathar ke 6 alam ke than kong bangle kupisi koson si kuri si vetang bongle achora phanta Ingti Kathar pu ke toklo laki chok che pik khangjang puta pinrem ponlo halapu Karbi honghari soarlo amaya tum pensitame Jai Kathar phan sodak pen rong hang rong bong long ingsai vek nangji athema laki kursenem lo pot Prabjin pen ingsai nang poputa soarluk atum pen tami asyang tong chepadopon la sihala so nomination ke file long bangke ahema sora phan bangke Anjali Teron P within bracket Ingti Kathar pusigeto la sila so bangke nilit chok chipik lo pusi nilitum pudang athema la so lam bangke ilitum hapir the kang duk pen stami ilitum Karbi khai long bangke arlo so phan bangke api so phan bangke apena nakur ke ponon i lasi la penam dulu ponte apena nakur cheto stami ilitum Karbi khai long bangke laso bangke kartang usi pudak lasi aku risivet laso kibalo kapamalai dam bangke aku risivet laso lambang si dak bangke kilang damlo lasi aku risi polonte la bangke kursenem bosi damlo lasi la bangke sodak pen ingsai nangji la pen alangli sarji Jai Kathar alangli bangke arniwang stami ilitum theglong alangli me meeting along stami alangli 6 schedule polam si pangtang nang polam si alangli kai mastami ningje lasi laso 6 schedule alam la pangtang nang polam alangli kaningje bangke kanije ba nije los tame akam bangke alangli bangke ulta siklem derlo dongkamukam pen Vicky be Karbiang Long Live Lakhain koi Singhason constituency APHLC women wing satum pen pinijang mi poni phai trok siar ni methang asai hemalong pherang kya mai ingni ponsi kidam tangani KSA Kongchun bang George Timung la pen KSA mai phu Thomson rong pia tum pen All Party Hills Leaders Conference amai phu Jai Kathar aphan kursenem pu kipo pathak ningkang sam se lam the chepaklang pon la pen la puson tangka joini pen sai ki klema bang phu atum ki KSA asong along pen ingthan pon etnangji puta ningji Lason si non malom Karbi lo charia song la pen APHLC klembang atum pen penan lam kachipangjar la puson si thek pon long
All Party Hills Leaders Conference amai pujai kathara hemasor akur ingti kathar pukache tok rong ajok KSA atum pentame karbia ron pen kangsai pedonang ji pusi KSA George Timung lapen KSA Thompson rong pi atum pen kehang paduponlo lapusona por unahut APHL simati All Party Hills Leaders Conference asong atum penta KSA klembang atum pen jai kathara phan ki putoda puthak along KSA atum phan ningkang samsilapen ningke dok delam thi chepaklang pondo Lason si piniar ni let hota Singhason APHLC Women Wings atum penta pherang tiamai ingi ponsi KSA George Timung lapen KSA Thompson rongpi kaning jialama puthak ningkang samse lapen kapin remalam the chepaklang pon kedam tang arni aparhut KSA klembang phuatum George Timung lapen Thompson rongpi alang litum kachinghon sarja ai katharapan kursi nem pualam pen polam labang solam karbok pen posi nilitum singha son along ke da women wing atum tame labang solam ke nilitum same chikroi dunde pipon ma pulotang te alang li phan ki kedam tang arni apor husi sarja ai katharapan ke labang so kursi nem alam pen pot ke alang phan ke inside edlo as inside edlo pen posi thang objection avilo pen labang so chirai edlo la pen labang so ka chirai tang alam pen pon mo phijong siklang det pulotang te labang so muni da bang phan ke adai tu vek nang ji busala bang so che parai tang lo tang te pinia por alang tum khaning je ke ko pia por lo di langdam sina alang tum ke khe phan ka ching hon la pen khe amoy arbung la pen khe along KSA klembang phu alang tum ke di a general secretary tang te alang tum la puson hiloma itum inu thek share la pen khe phan arni vang kaya kisung alam nang ki than la pen nang ki pere kaya ka pe jok je phan rat de da phan atok ando ke do karbir mate driver kaya to phan ke rap ji pu ke hang kong bang phan alang litum la puson heloma ki pudu nang ji poisa tangka alang litum ke en pen jok se ami thanga mek ta lat poisa pen si bang check lo ami thang hu ta poisa pen si bang check lo George Timung pen Thompson rong pi nang litum bahinia phan ke tangka pen si nang litum phan ke nang palu ilo tangte nang tum KSA pu ka chikrong dun bom ke nang tum alia velo nang litum KSA long pen ta pu pen ta no ma nang litum chirijan plano athema nang litum ki japon thekja tum kalilo News report Karbing Long Live Sonsi patumi jangmi poni phai trok ajo por phai sirke ba por malom diphu pen manja atowar pi 5 miles angden along ihum gari so pen banghini ingnam raikom saikhi at klembang abang phuatum ahiring tangrak pen kachingkoi pusi birta longpon adungarai ke thekdun long araratum pen birta ke long atengki ihum pang thek dampara truck pen ke patong tikang tahai pusi birta riptun long bangso gari kachingkoi akisung thektik ahut ningkeme diopani MAC sorbontelenga alangli diphu pen methang hem kachedam bom unahut kangjin so pen rabdun si ambulance aphan hangpilo bonta ke so ahir kangtang rak pen jok ambulance nang letong thek theng ko an MAC ame thang gari pen thapon si ke langdam ji aphan ponlo la so hu towar akogalong ambulance gari chitong thusi se ke lang hem an palisi medical admit aphan hodai dun Kachingkoi phira car bearing registration number AS098284 pusi pangthek pon la pen birta ke tok boma por hut an ki kisung ke phove ka tuma phan amen arong pangthek ponong lelang Balipathar pen presenterang Karbing Long Live Nijang Karbiang Long Lakhahini Amri constituency umswai Sidhamakha Indoor Stadium along Advanced Training, Referee and Coaching Ajame Keding Pon. Bangsolong Aluhiaman Pen Ankur Sarma, Haryana, 3 times international gold medalist in grappling Kelongtang Abangphu Sidami Chitongdun. Bangso Seke Kipialong Kapre District Pen Kadukawe Bang Trokner Kep Kicharli Aosomaratumdu. Lasolong District Ner Kep an Aosomaratumdu Sonsi West Karbi Anglong, Morigaon, Sivsagar, Nagaon, Lakhimpur, Biswanath, Tinsukia, Lapen, Kamrup, M, a district pensitami, Chitongdun. Nadak Atta district do negitum ola sampen dak Chitongdu Sumardang Banglo, la se training na endo. Coach ke Delhi pen siwanglo Haryana pen Ankurji. Tekete la alang di mesen pen han pon bomlo, not training di pon bomlo. La se neli tum dak kibi alam theke la pulo je
atok anu kido sumart mana pacarli nang pathek nang main kelalo lapen atema kiduk det bakahi loving sumart ke ha acara-acara ke edat titi a problem dukok titi la masineli tumbang ke non training game dakiwan mainly ke usumar texas sera sumar do sita manne alang tum kacarli tumhan angtan andun edat titi la masineli mathalo je nadak rong along nang bilo ba asapsu kahilo nang bichet lokulote alang tumta charli dun thekpo তো আমাৰ এই কেম্পৰ উদ্দেশ্যটো আছিল যে আমি অসমত আমি কেনেকৈ গ্ৰেপলিং স্পৰ্টটো আমি কেনেকৈ পপুলাৰাইজ কৰিব আৰু গ্ৰেপলিঙৰ মাধ্যমেৰে আমি কেনেকৈ আমাৰ ষ্টুডেণ্টবিলাকক আমি এটা প্ৰপাৰ প্লেটফৰ্ম এটা আমি প্ৰভাইড কৰিব পাৰোঁ তো আমাৰ এই ট্ৰেইনিং আমাৰ কেম্পটো আমাৰ ষ্টাৰ্ট হৈছিলে 5, 6, 7 আমাৰ এপ্ৰিল আমাৰ 7 তাৰিখলৈকে চলিব অহা কালিলৈকে আমাৰ গ্ৰেপলিং ট্ৰেইনিং ছেশ্যনটো আমাৰ চলিব এই ট্ৰেইনিংটো আমাৰ প্ৰদান কৰিবৰ কাৰণে আমি বিশেষভাৱে আমি হাৰিয়ানাৰ পৰা আমি এজন ইণ্টাৰনেশ্যনেল গ্ৰেপলাৰ তেখেতৰ নাম অংকুৰ সিং হয় অংকুৰ শৰ্মা নিজেও এজন এথলিট হয় খুব ৱেল নন এথলিট হয় ৱেল নন গ্ৰেপলাৰ হয় আৰু তেখেতে ইতিমধ্যে কেইবাখনো আন্তঃৰাষ্ট্ৰীয় গ্ৰেপলিং চেম্পিয়নশ্বিপত অংশগ্ৰহণ কৰি কেনে দেশৰ কাৰণে গ'ল্ড মেডেল আনিবৰ কাৰণেও তেখেতে সক্ষম হৈছে Jinthong pen hemari rongphar Karbing Long Live Tangte pini Karbi Prime Time berta ke lapuan si kang ton poniklo ajuk kemi